powiew wolności. W globalnym świecie manipulacji rosną schematy pokracznych racji. Co bez pamięci, bezzębnie stare i ślepe siedzą w więźniu za karę. Tam pośród zimnych, stalowych bram kopią mogiłę dla zamtus dam. Trupów w tysiące, setki tysięcy dobiega kresu droga zwycięzcy. Co zdążyć pragnie, choćby na pogrzeb, by choć przez chwilę poczuć się dobrze. Wylewa lęku cuchnący gnój i szczepi śmiercią, a ty się bój. Już prawie martwi, smutni i krzywi idą przed siebie drapieżnie chciwi. Pasą cierpieniem covidochorych bagaż głupoty, solidne wory ciągną pod górę, ciągną z mozołem i stają w poprzek rozsądku kołem. W głowach się miesza, w trzewiach buzuje, a otępienie interes psuje. Plandemioniczny, świrus opędny, co w bagno wciąga przekaz obłędny, że gdy się wsłuchasz w TV wytyczne, będziesz miał jutro złudzenia liczne. Rodzi się antyschemat myślenia, znów inspiruje mateczka ziemia, co wszechcierpliwie, jak dobra siostra, wskazuje mądra, szczodra i prosta, gdzie jest nadzieja, gdzie jest zdrowa racja, gdzie wiara rośnie, gdzie jest kreacja. Powiew wolności, choć jeszcze słaby, zabija wizję rozdętej żaby, którą stworzyła banksterska banda, wypromowała big propaganda, na nic wysiłki miliardów szekli, odchodzą w niebyt podli i wściekli. A my, mądrzejsi, o tę historię budzimy wreszcie chociaż opornie, bo kłamstwa w mózgi sączony jad pozmieniał Sławian, pozmieniał świat. Wbrew demokracji, w fałszywej modzie rodzi świadomość. Wsławian narodzie.